один абзац я точно забыла. Он звучит так. Я на украинском, конечно, украинский хорошо понимаю, но на украинском говорю только на суржике. Поэтому сейчас прозвучит стих на украинском языке, но он патриотичный, с времен Советского Союза. Читаю вслух. Посмотрите, я выучила его в 7 классе и до сих пор знаю. Украинцы, подсоединяйтесь. Акцент будет ужасный, я знаю. Я одной украинской девушке на работе прочитывала его. Она говорит, некоторые слова хорошо, некоторые плохо. Ставим лайки. Начинається. Серед сестер республік, як перлина, веселка синьоокого Дніпра, красується радянська Україна з зірками слави, радості, добра. Квітує Крим, шумлять сади Полтави, пшеніть бушують сонячі гаї. Потім куплет пропущен. Нехай же лине пісні солов'їна, як дак душі, як хвилі вогнєва, бо то співа піснярка Україна про Леніна великого співа. Ну, это